MTh ajona chun ahin, keiho Kuga in jong kipa thu kahin phong uvin, hitabang lolhinna hinpe a Pathen loupina jana chaina jouse peu toh kilhonin, hitabang lolhinna hin podoh pa, Gollhang Kamginthang, ama jong kahin kipapi uvin, kahin kithangatpi uve. Kakipana phaisa jana chu pon khat kahin silpi diu toh kilhonin, abana jong chimlou hela, guchu tah lekha asim jom ding pa hi kahin tem nom u ahi. Chule ama hi keihon kahet sunsun uva chu mi seingai, chule mi gunchu khat ahi. Agunchuna jal a koima poi jong amo jo jou lou. Chi Pathen thu simna MTh jong lolhing tah a achai ahin, mabana jong lolhinna tampi ahin polut ding, khosung a houbung mi dinga jong gollhu mantam tah, Pathen a dinga jong alenggam kehletna dinga manchah patah hi dingin Pathen in phatthei eiboh jom peh jing tauhen, kakipah uve. Phatna jal a tuni khoa maicham in ho kibol thei jeh in Pathen chu amasapen in kathangvah in, jongle kagel phah lou beh, hilou le kaginchat lou beh, maicham kin hin gong uva, insung mite ho, kapi ho, kapu te ho hin, kanu te ho, kapa te ho hin, kani kadang te ho, kanao te ho hin, amasapen pen in chung cheh uva kipa thu kahin sei kit in. Chujongle, houbung mite ho, houbung lamkai ho ahin, chujongle khosunga chuktot ho ahin, khosunga chule department ho ahin, tunia kina ho jouse hin chule ja dinga lom Pakai lhacha ho ahin, gamgi a kona ahin, chule akho kho a haosa ahin, chujongle ngailutna neitah a tuni khoa nihung lhatpi a hung ho jouse chunga kakipana thu kahin phong in, asei soh kei tauvin, kei hi thi ding dia hinkho in kimang a, mun sa tahsan le hila chu, hinkho in kimang to pi ahin, ilong khat le kitahsan ji poi. Hijongle Pathen phatna jal a tuni khoa nangho maiya Pathen anga kadin thei hi Pathen jal ahin, Philippi bung 4 chang 13 tunia thupiu in asei in, eihatsah pa Christa vanga ijakai bol thei kahi, ati bangin kei jong thil dang imacha, ka inkote thahatna vanga hilou, kei hatna vanga hilou, kei chihna vanga jong hilou, kei chihna vanga jong hilou, Pakai Jesu Christa eingailut, eilungsetna jal a tuni khoa hiche chan loupi kachan ahi ti hi kaseidoh nom kit in, chujongle sei ding tampi kanei in, phat hin nasao pong kating. Kei chun amasang langa chu phat hin kipe ahile, tamtah sei ding kati ahin, hijongle program kahin sem uva chu achaina lang kahung hi ahitai. Ipi pi hile, tuni khoa Bible kahin sim lona testimony neocha kasei nom in, Pathen loupina dingin. 2017 kum a BD kahin sim a pat in, kei hi, iti sei dam, BD in jo teng jongle, MTh sim ding kanunga jong ana um poi. Ijeh inem tia ahile, ei jong, lekha ana kithem mo mama jing in, lekha hethei lou, lekha them mo, iloi ipai lah dinga jong alhasam pen, insunga dinga alhasam pen kahin, kakisong lou mama jing in, hijongle ipi kabol ham tia ahile, BD kasim lai a chun, nilhah khat kakilah lou in, hitia chun taona kanei jin, galjona neipeh maicham, nangma anga thangvahna maicham kasem thei dingin, galjona neipeh in tia chu, hitia chu taona in kimang a chule, pi le pu te ho ahin, khosung veng in, houbung ho ahin, chule insung mite ho ahin, eitaopeh nau, neitaopeh nau jal a chu chan pha kahi, BD jong kahin chai thei in, maicham ho jong isem thei uvin, chule BD kahin chai chun, kahin chai kona chun, MTS simlou akhoh dan kahin thah ngaito kit in. Hitia chu MTS sim dinga hi hung kigot jeng ahi. Ahinla, kakigot jeng ma chun, Bible sim ahah dan chu, eiti jo thei lou ahi. Hia chu, ipi ti sei ding, kakison lou mama jeng, sum le pai lam tiang le mi kipha jou lou. Hitia hin thil kasei nom in. Bible College a chu min ipi hi ham kati ahile, background chu ahin pon kei ngai le. Khosunga chu Bible te ati kei ngai chu. Min eivetsah le, imacha kinei lou vang a chu. Hiche chu akigentheina pen ahi, kasei nom pen ta chu. Ajeh chu ipi ham ti ahile, iloi ipai jin, igenthei ni, ihahsat ni, itia kasei nom le, imacha itahsan ji poi. Ahinla, hiche ho chu kitho galkai a, hitia chu hinkho hin kimang ahi. MTS ahin kisim lai jong, sum le pai ho, lhasam ding tam tia, ikiam le kum jong tampi pi um ji. Hijongle, Pathen anga kiseh lha teng ahi a, Pathen a lampi pi a kum ji ti keima tahsan khat ahi. Kei jong sum le pai lou lam he talou. Insung mite ipi anei ham, anei ham, anei lou ham helou. MTS sim a kakigot jeng e, entrance a kache jeng, insung kache, mun ijat ham khat a kache, insung mite jong aphatai tia hi, ngata nei ti lou ve. Kache ding kati na chan a chu ticket eikap peh a sum le pai lou thu helou a. Hitia chu entrance ho a eisol jeng e. Ahinla, mun ni ham a chun akilosam in. Keima deipa department pa chu kachang jou tapoi. Ajeh chu kasei ma bangin, BD kasim lai le, khat thip lou jeh chun keima department a kama na sam kai ni le. Hijeh chun entrance thah bol ding jongle katin department a HOD ho, head of department ho kakihou jin, hung in ati kache jin le, interview ti le hin, kakihou jin ti uva le, kakihou mo jin. Mi lungchom kihi jeh chun, Dehradun a kache a jong in, HOD pa ana um poi. Khat pa, aman si pa chun, chomkhat interview bol a kamu kinel man ahin. Sum leu leu a kihou bol a tia, nei si kihou bol a kamu han ni chan in. Kahung kinel man in. Achai chai na chun, ahung bol a, ihung jol in, lungmong sa hi pen e tin. Ajeh chu ipi ham tia, kei hi, lekha kathep lou jeh chun. Hiche, ipi ti sei ding, hiche department a chun kilut a, thanom tah a chun, ilunglut na khat jong hi a chun. Kibol hen lang hile, ei dinga jong kalampi na ba inte, tia chun hiche department chu kana dei kana dei chu mai pa ngai. Ahinla, ka second option chu History of Christianity, tunia lolhinna kahin pa hi ahi. Achai chai na chu hiche department mama ahi te. Ipi jongle, Pathen in kei dinga kamu chu hiche department hin kiti ahi, kipah tah a kakisan a. History hi subject dang lou sila, New Testament hi Old Testament hi adang chu, thu chom e ka ahinla, history hi kum le lha eiti le kathem lou dinga chu jing. Exam a jong kipass ham ham ji. Ahivang chu, ipi ti sei ding, insung mite ho in, genthei tah a kinepna nei tah a, eisot lou chu, igeldoh teng ahile, ihet thei lou vang chu, kiha bol lai tia, bol le chu jongle, kakipana pa khat chu, MTS kahin sim a, abana, thesis ding hi a chu, kalung agim tan ahi. Kalung agim in thesis ding chu first year a kisuhto tei tan ahivangin presentation ho bol le imacha kigel man lou e. Thesis dinga kibohna man pha lou. Ahile second year a thesis sut ding ahi tia chun, topic, isut ding topic chu submit ding ahin, kalung agim kheh jeng in, General Secretary, tutua KBC a General Secretary pa, kapa Thongsei toh kakihouvin ahile, idea eipen, chule pastor dang dang kadong in, ka u te ho jong doh thei chan kadong in, le suggestion eipe in ahile, achai chai na chun suggestion eipe ho kakilah khom le le in, kei jong hiche topic a hi kahin sut ding ahi kati in, amahon pha eisah soh kei, soh kei ve. Chule thesis kasut sung kakipana tah khat chu, kakipana tah khat chu tunin, abon a hung thei soh kei le kati in interview kabol jouse hi. Kasuhboi chan jeng, thesis a dinga, research a dinga sut ding ti vang chu. Ka u te ho hin, chujongle, pastor ho hin, evangelist ho hin, a in a kidallut na interview kibol khum jeng a. Hiche nei seipeh lou le boi ta, hiche nei bolpeh ding ta. Kipana tah khat, amahon eigel khopi soh kei uvin. Chujongle, Abang khat la chu kasei sang in tin, lekha peh in sut ding, sao tah tah, kamanchah ding, kamanchah ding ho, lusei sut ding la, achung cheh a kipa thu kasei tunin thesis chunga interview kabol ho jouse le, eikithumpi ho jouse chunga kipa thu kasei in, chule, chujongle, tunia, kasei, kahin sei chat neng in. Tuni khoa kakipana tah khat chu, ken ipi gel inting ngaito jongle, ka insung mite in, no tisa jong chi jong keima kalungthim nom lou. Hena, ka insung mite kachunga kakipana dehset chu, ipi ham iti ahile, uja kasei tai. Ipi kabol nom, kachena nom jouse eichesah uvin. Hiche lai chu kache ding, no kache ding, hichea kache ding tile. Kona kache jeng. Kapu adam lai in. Kavaipo, kavai jouse le, kapi le, kapu hin tao nei manpi tete jeng. Kapu kalhangai lheh jeng in. Hijongle, achesa chu, achesa ahitan. Hijongle kapi adam nalai jeng. Eigel khoh mama man jeng in, kapu dei dei in. Kapu chungchang thu themkhat kaga sei nom in. College a chu in teng a phone bol na tam na. Inu le ipa sanga phone in ha bol chu. Anu anu kim si ka nia mai a phone in ka sei me le kapu hi. Idam mo jongle alunggim pen a pang. Lou hiche chu ne ni doctor sanga lou he jo chu kapu hi kati nom. Doctor a kati ka sai chu lou chu ne a phat lou jongle. Aphat lou ne ta na chu ne ti le. Ine a kidam jeng ngai. Kapu katahsan dan dan chu ken jong. Kalungmonpi mama jeng in hospital a kaum lhon na chun. Khatvei vei le hin, mi lungchom kihi jeh chun. Chihdoh ding ahilou le, ipi asei jeng a, aga kiphun jing ahi jongle. Chu chu mi na aum ding toh ahi. Kapu hi kalhangai lheh jeng tuni jong akipah ding dan dan hi. Ichan ham khat na, ijong vaipoh thei ti chu, kaga sei doh nom in tuni jong lou hi lungthim a um lheh jeng in, hijongle, ama jong, lhadam in tin, tunia, anga la le hi. Kahung doh ti kona, min tin nahung doh ding tam, ka lai chan sim ding ta, akiha doh le. Ahile, hepha ding lai ta le, nu mo lheh jeng in, jongle, ka u teni, khat in ding doh pen a ko ben le, ko Kikim. Kei chunga che, ka u teni, in ding doh pen a. Kakipah e, kei toh, kei nang toh. Ka u teni jong hi, thil khat bol bol chih le, akisuboi nom kei jing. Mi u nu, mi u pa ding tai, ti chu kaga phongdoh nom, ka u teni chunga kipa thu kasei, adeh deh. MTh kasin, kahin jo a, kahung doh toh kona, lunggel anei ham jouse, kahesoh kei jing, thupi tah a, Ganja abol thei ding ahi nati vang ahi, hijongle Pathen program chu mihem in kipel thei lou ahi jeh chun, aboi u jeh chu kihin toh a. Kei vang hin, ka u te ho jong khat ni ka mang kasei jin, hitia, jingkah khat a, pastor pan maicham eisem tia, kaga bol ding maicham eisem chu tante ti jong kana sei jin hijongle, insung mite in, kagel khel lam peh a, program eibol peh ho, kakipah mama jeng in, chujongle, insei soh kei uvin, abana jong hi, nasim be ding ahi, kakigo thou e, kakigo ahi, athengsel a sei ding in. Insunga, sum le pai umlou thu ahilou le, adang chu, thu chom in kagoi tai ji. Hijongle, thil khat hi igon teng le Pathen koma ikilhan a le Pathen lampi beh igon pi nante ti keima tahsan in tua chu. Abana jong hi, kahin sim le ding ahi. Jan jong hi entrance kahin tou, kahung tou nalai entrance hi, ahi. Entrance jong hi, mi ei lekha thim lou dinga chu, la mo thu yen thei lou e. Kimkhat, ojo, kimkhat ding ding chu, kum 2, kum 3 bol, entrance lou a, tu ya sim lou lou jong mai. Hijongle, kakisoh lam mama jeng hijongle, Pathen aum nai, keima dingin, kei dingin, ka insung dingin, Pathen lampi beh eigon peh nan tin, naboncha chunga kakipana thu kahin sei, jongle, kei hi la sem them jong kahi poi, la sa them jong kahi poi, hijongle, Pathen in eihoulimpi na dol a, kipana thu, insung mite ho ahi, khosung, khosung ahi, mipi jouse, eitaopi ho jouse chunga, kakipana, kahin phong kit in avel in, hiche kakipana la chan chu, kahin kisut in, sem them jong kahi poi, hijongle, kagang in, kagang kangansei jeng ahi, kagang hiche la kahin kisut in, nangin neihin bolpeh na, akai lang hin sempeh na, nouse nangma neihin boltup ding ahi, kati na kagang jong. Thupha nahil in, einoppi in, chujongle, la ho jong kahin khum thei uvin, tunia kanaopa in jouse hin sahdoh pi ding ahi, kahin seichat me jeng in, kasei khel khat aum in. Kapa neote ho, kapa naote chan ahin, kanu naote chan ahin, chule kapa, kanu neote ho jouse nabonchauva kakipah in, mabana jong hitia hi program ho, PhD, doctorate kahin simna dinga jong hi hathoa nei kithopi kit uva, taona a jui a nei jui kit uva, PhD ho jong kadam a kahin sim thei ding jong nangho koma jong kahung tao nalai jin, houbung ahin, khosung ahin, chule sah le lhang hung jouse, nabonchauva kakipah in, Pathen in nathilpha bol nau, ahilouleh nei ngailut, nei hung vetsah nau, Pathen in nangho jouse jong alen phatthei naboh hen lang, keima phat hichan chu hitan tin, kanaovin, tua hi la chu hung sah doh peh in tin, keima phat hichan chu hitai.